Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, я салам маршалла ду нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсонца, бакъонца, маршонца вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, оха дуьнено къобалдина, оха дуьненахь ларам болуш дуй, дакъахӀотте, цу тӀехь вай нохчийн къам дуй, АллахӀ Дала вай аьтто бойла. Тахана вай нохчийн къоман, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай дайш, вай истори, вай нохчалла дуй, бехъеш, сий дойуш, дийнахь, буса дуй, ледара даккхийча гӀазкхаша дуй, шайн информационный агӀор дуй, шайн мел йолу ресурс запустить йина, иза вай Нохчийчохь, 20 шар чохь цара дӀахӀиттийна и национал-предательш дуй. Амма ю болх беш, тӀетаьӀӀина. Дийнахь, буса, гӀо дуьне тӀе массанхьа осалла мел долу хӀума дуьйцуьйтуш, осалла мел долу хӀума долуьйтуш дуй. Цара ца дуьйцуш, цара ца лелош хӀума дан а дац. Эццул боьха вайн мостагӀий цу тӀехь, таханлерчу дийнахь программа ю цара вайн тӀехь. Дукха чӀогӀа гӀемат лелош ду. Цундела тахана схьавеана ду дуй. ХӀокху заманаш чохь, и телевизор чу вахуш, оха дуьнен чохь дуй, и уггар цӀе йолу къонахий дуй, доьналла долуш дуй, маршонан юкъехь, иза гӀазкхаша дуй, къурд олуьйтуш дуй, тӀамца дуьйна чекхдолу кӀентий къонахийш дуй, церан сий дайа гӀерташ, уьш бехбан гӀерташ, цара ца юьйцуш хӀума шеа яц. Оха деношкахь дуй, чу вахуш дуй, телевизор чу Кадыров, Ханбиев, царна тӀе аьлла шаьш, и лайш, хӀара национал-предательш, тӀаккха юха опять лелаш дуй, тӀаккха юха и осал къамелаш еш дуй, тӀаккха цига чохь нахана цхьа моттийта гӀерташ, цхьа къамелаш еш, и пиччич Ӏаш ю дуй. И сказочныйш йийцуш ду. ТӀаккха хӀун яхь дина тхуна, хӀара вайша довзаре, хӀара хилира, уьш иштта бари боху. ТӀаккха сан цӀе а йохуш, къамелаш ян а гӀерташ дуй, хӀун яхь дина, тхо девзаш дара, тхо хӀара хилира, ваша хилира бохуш дуй, девзаш дара бохуш дуй. Кадыров, хьо йовза, ца йовза, хьо хӀун хилла, мила хилла дуй. Хьо никогда в жизни къонахаш юкъе кхетташ стаг ма вац, хьо къонахаш тхуна на расстоянии со гичи, со санна бу, маршонан юкъехь бу, къонахий гичи дуй, дукха къонахий Дела тера бу. Хьуна цхьаьллиг цхьаъ вевзаш ца хилла, генара гар доцург. Хьо цӀайллиг цӀа а дуй, къонахаш юкъа нисвелла дуй, корта тӀе бина стаг вац дуй. Хьуна я и ву ду ца хаьа. Хьуна нохчийн пачхьалкх Ичкери муха яьккхина ца хаьа къонахаш. Хьуна нохчийн пачхьалкх Ичкери къонахаш дуй, хӀара дуьне цецдаьккхина дуй, российский импери дуй, и эскар дуй, хӀара дуьне цецдаьккхина лаьтташ долу тоьх, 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 гӀиллакхдина, къуръа ара кхоьссина дуй, муха кхоссийтина ца хаьа. Хьо таханлерчу дийнахь дацара дуй, чу ваххуьйтуш, и пиччич, и сказочныйш йийцуш дуй, хӀара дуьне а лелош дуй, и кхарда а деш дуй, осал а велла, пайда боцуш велла дуй, тахана цхьа а мах боцуш, цхьа а ма доцуш стаг ву дуй. Ханбиев дуй, хьол пайда боцуш, хьол ес хӀума хир йоцуш, хьо министр обороны аьлла, иза юкъа нисвелла дуй, тахана ахь доьхкина долу, тахана мел тӀамца леттина декъалхе болу кӀентий доьхкина ву хьо дуй. Хьайн нохчийн къоман массо а хӀума доьхкина, хьо национал, хьо дуьнен чу Дала хьайн дага ойла хьаьжна дуй, хьо ма вара дуй, хьо, Кадыров, шу санна хӀумаш дуй, АллахӀ Дала гучу ма доьгӀна шу. Национал-предательш аьлла печать ма доьгӀна шу дуй. Шуна хаа ма дуй, национал-предатель боху, хӀокху дуьнен чохь цул пайда боцуш, цул ес, цул ледара дуй, нохчаш юкъахь дуй, цӀе а йоцуш хӀумаш ма ю национал-предатель. Уьш ма ду шу тахана. Хьо тахана иза мохь ма туьйххина, Кадыровс эцча лаьцна хьайн хьала а эккхий дуй, цхьа салабон юй, хьо эц хьоле ма яьлла, хьуна ган ца го хьайн хӀун йина АллахӀ Дала а дуй, хьайна вийна иза года хьайна уллехь йолчеран а дуй. Хьо стаг ларъеш, бошира шу шаьш дуй, эц хьоле а юьр дуй, хӀума йоцуш юьр, дӀа ма луьр дуй. Шуна тахана эхь ца хеташ, бех ца, Цундела тахана шайн зударий меха йоцуш хьовр ма йолуш шу дуй. Шайн зударшна хьалха чу а дахана, ваха хууш дуй, эхь, бехк ма дац шу таханлерчу дийнахь дуй, национал-предатель бохург ду гӀай шуна дуй. Род яц, хӀума яц, борш ди, цхьа а дуьйна, цхьа а хӀума яа йоцуш дуй. АллахӀ Дала декъаза зорба тӀехь хӀумаш ма ю. ТӀаккха цундела тахана дуй, Дала мукъалахь, аша тахана и чохь хӀиттош йолу концерташ, и буьтуш болу пуьчаш, и сказканаш, хӀокху дуьненан бераш ма ду шух доьлуш, гонах мел йолу, республика мел йолу дуй, адам ма ду шух дуй, кхечу доьлуш дуй. Шух вешан стаг ма вац дуй. Шул кхоьруш, шул яьссий уже ма шу миллион арми тӀехьа а лечийна, гӀазкхаша дохкаделла дуй. Церан герзан, церан миллион арми тӀехьа а, тхох лаьцна а вай, тхо хӀорш ю, уьш ю бохуш, да, ца, да, дуьне дийр лелаш ма ю шу дуй. Хьо Кадыров, хьо Москва дуй, Кремль чуьра хьайга, ахь Ӏайха ма баха, хьо чохь, хьо гойтуш ма ву, хьо мила ву, хӀун ю дуй. Кремль чуьра цхьа мохь ма туьйххина дуй, дац дуй, хьо кусташ юкъех кийча ву бохуш бу, хӀара дуьне дуй, делош дуй, эццул тигалар а ваьлла дуй, осал а ваьлла дуй, хьо дӀагойтуш ма ву ахь таханлерчу дийнахь дуй. Хьо кхин нах ца, кхин хӀума ца гойтуш дуй, хьо къамел йо а таг ма вац дуй. Тахана аса боху дуй, ахь тахана хьо эцу кусташ юкъех кийча ву бохуш волу и гӀазкхи президент, и Кремль, и церан и мел йолу миллионы арми, шу шаьш вовшах тоьхна, шу пусар ца еш дуй. Эцу миллион арми церан къурд а олуьйтуш, церан тоьх, тоьх, тоьх дуй, церан уьш кеггеш ара а кхуьйсуш лаьтташ ма ду тхо тахана дӀадохуш дуй, тӀамца, доьналца, массо а агӀор вайн нохчийн къоман сий, вайн истори, АллахӀ Делан ларбеш дуй. Цундела шу шаьш ма-ярра дӀайовзийта езаш ма ю дуй. Хьуна хаа ма хаьа, хьайн да эцу гӀазкхаша вен а вина, хьайн ваша эцу гӀазкхаша вен а вина, власте валийна стаг ма ву, хьуна эхь дац, хьуна бехк дац, а хӀара дуьне, хӀара нохчийн къам, нохчийн вахка, нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан мел долу сирте хӀума а доьхкина дуй, эхь бехк дина лелаш ма ву дуй, и двухглавый орёл дуй, цу хье юккъе хьайна дӀа а тоьхна дуй. Хьо и хан бен шу мел еш ду, эцу йохке тӀаьрш ечу Ӏаш йолу ду, шу санна. Цундела тахана дешнахе, тӀаккха муьлш болуш, Ӏелам Ӏамош ерге дӀабахча шуна дуй, таханлерчу дийнахь хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дала цӀеллиг цӀа национал-предатель аьлла дош дитина дац шуна шен мостагӀашний бен дуй. И мостагӀий Делан некъаца дуй, ямарт болу эца лицемераш дуй, эца мураш царна дуьтуш ду шуна иза дуй, дитина а царна ду шуна дуй. ЦӀеллиг цӀа хӀокху дуьнен чохь цхьана пайхамар, цхьана вай эвлаяан, цхьана дикачу стагана АллахӀ Делан некъаца волчун дуй. Мел цара халонаш, мел къизаллаш царна тӀекхаьчча, амма шайн маршо, шайн бусалба, шайн Делан декъе, Делан дуьхьа дуй, цу тӀера уьш ца болуш дуй, декъала хила бу шуна дуй. АллахӀ Дала цундела сий дина бу шуна уьш дуьненан, эхарт дуй. А тахана национал-предатель аьлла и печать тоьхна нах бу шуна тахана дайша. И АллахӀ Дала гойтуш бу шуна уьш моттарниш йолуш, АллахӀ Делан мостагӀий Дала декъазбехь дуьненан, эхартан нах хила дуй. Цундела царах а тешна дуй, хӀума ма леладелаш дуй. Цундела царах а эгӀалой дуй, хӀума ма леладелаш дуй. Тахана лежа Далла хьалха жоьпаллехь ду шуна дуй. Тахана хӀара хӀумаш-м йойла ю шуна, хӀокху дукха ца йисна шуна дуй. Тахана вай эвлаяаша ма-аллара хан тӀекхочуш ю шуна дуй, и Россия пачхьалкх хӀаллак хилла дӀа а яьлла, эца маьнгана бохнарг дуй, дац, и фонарикаш летош, хьа а луьйцуш дуй, хӀаллакъеш зама, хӀорш ма ю уьш йийцинарш дуй. Цундела дӀахоуьйла дуй, тахана вай къоме бахой дуй, тахана еччун церан мах еччун, хӀокху ткъа чохь дуй, эс ваххойшин и информационный массо а агӀор вай дуй, сийсаздаккха вай къам, вай АллахӀ Делан некъ, вай маршо а дуй, и болх бу цуьнга, эс нех цхьанна еччун уьш дуй. Цундела Дала мукъалахь дуй, дукха хан ялий дуй, уьш хӀаллакьхилла, уьш вай АллахӀ Дала сплотить грязь дуй, и гӀазкхий, церан импери, и царна йохкина национал, и ваххабиш, уьш хьал гучуяьлла вай къоман юкъера дуй. Уьш дӀа ца йоьдуш, цара цӀаллиг цӀа вай къам мерш Далла дуьтур дацара. Вай цӀандала дуьтур дацара, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀотта дуьтур яцара. Вай даккхий хӀуманаш чухула АллахӀ Дала чекхдаьхна шуна дуй. Даккхий, хӀокху дуьнен чохь шайн истори яккхий пачхьалкхаш ян гӀерташ хуьлу, цхьа бух бохьабилла гӀерташ. Амма АллахӀ Дала вайна хьабелла нохчийн къоман пачхьалкх Ичкери нохчийн къомана, хӀокху дуьненан дахар мел ду дуй, вайша муьлш ду аьлча, хӀокху дуьненан кхера а дина, дуьне цецдаьккхина лаьтташ йолу арми тоьха, тоьха, тоьха дуй, Къуръан хӀаллакйина дуй, хӀокху дуьненан хьалха дуй, толам баьккхина къам ду вай дуй, Дала мукъалахь дуй. Эца Россия дуй, эца Москва, Кремль чохь дуй, гӀазкхийн президент дуй, Ельцине къурд олуш диъ бӀешар чохь дуй, бина тӀом кхидӀа бийр бац, маршонца, бартанца бен дуй, хир дац дуй, аьлла, къурд алийтина дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери президент волуш куьйгаш тӀадайтина, чекхдаьккхина къам ду вай дуй, АллахӀ Делан гӀонца Дала мукъалахь, дика дина къам ду вай дуй. ТӀаккха цундела тахана ас окончательно дуй, хӀинца шу дийца, ца йийца, шу яцара шу дуй, ну, цхьанний кепара дуй, национал-предатель шу йохкийла. Тахана ас шуьга окончательно точка хӀоттош бу. Аша кхидӀа йоккху заман чохь, аша эндолчунна, бохучунна, тахана айса элча бах шуна ас, эзар сов юханехьа дуй, шуна юханехьа дуй, ас точка хӀоттош, иза ду шуна дуй. Кхин мах бац шуна, нах яц шу, я хӀума яц шу, я хир яц шу, хӀунда аьлча АллахӀ Дала зорба тоьхна, печать тоьхна нах ду шу дуй. Тахана кхин хӀума ца хилча, и хьалха дуй, хӀокху дуьненан гучуяьккхина дуй, и дьяволский дуй, символ двуглавый орёл дуй, хьалха тоьхна ца Ӏаш, шайн хье юккъе фуражка тӀе а тоьхна аша, билеташ массанхьа а тоьхна аша дуй. Дуьненахь а эгӀартахь декъаза дуй шу дуй. Вай пайхамарша, вай эвлаяаша дийцина ма ду, эца хье юккъехь билгалош хир бу церан аьлла дуй. АллахӀ Делан мостагӀий декъаза бу. И Российский импери шуна гӀа ца хаьа, и хье юккъе дуй, и дӀа а етташ дуй, и двуглавый орёлаш, царна юккъе кхетташ царна уьш дуй, декъаза буьйлуш буй дуй. Далла гергара дуй. Цундела АллахӀ Дала шен некъаца нисдойла вай къам дуй, Дала лардойла вай, эца кхаъ, эца боьха ямарта тешнабехк, цӀе а йоцуш, род а йоцуш, хӀума а йоцуш, эца кхаъ течение, гӀазкхий Российский импери ю бохуш, эца боьхачу, эца керста царах, эца царна нохкел царел боьха а йолуш, национал-предатель, иштта и ваххабизм боху. Тахана и тӀом, тхо ваххабисташ ду аьлла тӀом беш дуй, тхо мунепикъаш ду аьлла тӀом бохуш, тахана ловза а дойтуш дуй, и гӀазкхиш, кхечу пачхьалкхаш дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза хӀаллакьян дуьхьал дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел долу зулам, ямартло дина, тӀом чу а беана дуй, тешнабехк бина лелаш теченеш ю шуна дуй. Вай тӀаьхьалонан а дуй, шаьш делла дӀадолалц дуй, бах шуна дуй. И царах юкъе нисвеллехь шайна ца хууш ду бершина, хӀун ду, ца хууш нисбеллаш бу цига дуй. Ца хууш шайн нисбеллаш, шаьш ца кхеташ берш, сихонца царна уллера дӀадовлуш дуй. Кхин йоккха заман чохь цига уллера эттехь ма, хӀунда аьлча шайн да велла гӀар ву, шайн нана, шайн къам, шайн мохк, шайн ваша йиш дуй, ма гӀортийша цига дуй. АллахӀ Дела шех генехь, АллахӀ Дела шен оьгӀаз тӀеоьссина декъазехьа гучуяьхна дуй, шен печать тоьхна теченеш ю шуна дуй. Дала мукъалахь, тахана вай муха делахь хӀара хӀинца, Дала мукъалахь, маршонна тӀедогӀуш ма ду дукха хан. ХӀинца гӀазкхий Россия, вай эвлаяашна ма яза, вовшах ян езаш ю, цхьа шеко ма яц цу тӀехь, Дала мукъалахь, вовшах а ер ма ю, хӀара царна йохкийла, хӀара тварш хӀорш дуй, Дала мукъалахь, хьаькхна хӀокху дуьнен чохь дуй, дӀа а дуьйла, цхьа а цӀанделла вай къам, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери йолу дуьненахь къобалйина Дала мукъалахь, ООН юкъахь йолуш, дуьненан мел йолу дуй, бакъонца, нийсонца юкъахь йолуш, дуьненан гергарлонаш долуш, хьекъалца, Ӏилманца, образование йолуш дуй, массо а дикачу масалца Дала мукъалахь вай къам, и истори дуй, история человечества мел ю, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала мукъалахь, маршонца, паргӀатонца дӀахӀуттур долуш ду. Вай шайх Мансур, вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъал вай эвлаяаш, вай Джохар Дудаев, Аслан Масхадов, иштта декъал хила мел болу кӀентий вай а дуй. Тахана доьхкинарш, тахана духкуш хьалха дуьйна хьабаьхкинарш, хӀокхеран иш бу шуна дуй. Тахана вайн Дала хьан гучубаьхна шуна дуй. Цара ца битина шуна дуй, тахана и маршо дуй, йистехь вай къам цӀанделла, паргӀатделла, пачхьалкх дӀахӀотту. Амма хӀинца дална, хӀинца шаьш ма-барра уьш вайна гучубевлла, Дала мукъалахь, кхин йоккха зама ву, дуьнен чохь вайн кхин хила боцчу кепара дуй. КхоалгӀа тӀом бара шуна дуй, таханлерчу дийнахь нохчийн пачхьалкх Ичкери бехкарш шайн хӀаллакьяьлла, и тиран дуй, тахана и дуьхьал ваьлла аьлла дуй, иза таханлерчу дийнахь дуй, преступник ву, иза дуй, дукха воккха зулам ву, вай нохчийн къам стеретта дуй, кечйина гӀазкхийн программа дуй, гучуяьлла шуна дуй. Тахана вай ца хууш дац шуна дуй. Тахана вай Дала мукъ лахь чекх ца доьллича, оха дуьненан юкъа тӀетеӀна дуй, веш байракх, веш нохчийн пачхьалкх иче веш дуй, Дала мукъ лахь вуьгуш ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу бакъонца, нийсонца вай къам маьрша делла, хӀокху дуьнен чохь мел ду вай нохчийн къам цӀа а дирзина, нохчийн пачхьалкх Ичкери да, байракх да а тоьхна, доккхачу цӀех, олуш зикар долуш, доьшуш мовлид долуш, деш доӀанаш долуш, вай къоман тӀера декъала мел хилла вай кӀентанаш тӀера, хӀокху вайн маршо некъан тӀера АллахӀ Дала аьтто бойла вай. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла.